A holongdapno norwi khibi di, hwnwi Jisu dagi kha. Hakhe thwinaini bukhuk Martha hai hwnwi sa kha, Subrai, bo se mwnam khna, bono phobmani nokha hor 4 wng kha. Jisu bono hai hwnwi sa kha, Poito khlai khe Kaitorni chwngsacha nukno hwnwi ang nono sa ya da? Hakhe borok holongdap norwi khibi kha. Jisu naisaui hai hwnwi sa kha, Apha, nwng ani kok khna kha hwnwi ang nono hambai rw-o. Ang saui mano, nwng ani kok khna mang tongo. Nwng'-no ano rohoro hwnwi oro tongnairok poito khlai thung hwnwi se ang o kok sa-o. O kok sa baiwi bo hai hwnwi chirikhok kha, O Lasar, ongkhorwi phai di. Hakhe a kwthwi ongkhorwi phai kha, bini yakung yak ri bai buljak. Bumukhang bo ri bai khaphungjak. Khengwi rw di, rohor di bono, hwnwi Jisu borokno sa kha.